Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Кусташова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Пульс прафесіі. У Гомелі ўзнагародзілі лепшых медыкаў в обласці. Моц духа. Гомельшчына прымае удзельнікаў рэспубліканскага этапа ваенна-прыкладной гульні «Прарыў». Зваротны бок камфортнага руху. У Гомелі могуць знізіць хуткасць электрасамакатаў. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Пульс прафесіі. У Гомелі ўзнагародзілі лепшых медыцынскіх работнікаў в обласці. У паўднёва-ўсходнім рэгіёне на варце здароўя стаяць звыш 40 000 медыкаў. Урачы, фельчары, медыцынскія сёстры, аб тых, хто кожны дзень здзяйсняе подзвіг і дорыць надзею. Матэрыял Татьяны Пименёнковой. Доброе утро, Дмитрий Сергеевич. Доброе утро. Как себя чувствуете? Получше. Как спалось ночью? Хорошо. Крепко. Сегодня крепко. Атручванні і цяжкія становішчы пацыентаў у таксікалагічным аддзяленні справа звычайная. Валерый Стома ў гэтых рэаліях сапраўдны медыцынскі дэтэктыў, якому пад сілу разгадаць не адзін рэбус дыягназаў. У падмогу і працоўны стаж мужчына ў белым халаце ўжо 20 гадоў. Таксікалагічнае аддзяленне асаблівае тым, што лячыць патрэбна не толькі фізічна, але і псіхалагічна. Часто у нас бывают люди, у которых нет близких, нет жилья. Поэтому это люди, которые нуждаются в особой помощи, потому что мало где они могут такую помощь получить, как получают в принципе у нас. И человеческую, и медицинскую помощь. Поэтому мы в последующем пытаемся таких людей куда-то пристроить. Поэтому работа это не только медицинская, работа и социального характера в том числе. Это работа каждодневная, поэтому каждый из нас, кто пришел в систему здравоохранения, понимает, что они пришли на непростую работу, но работу достаточно благородную, помогать людям в трудную минуту. Пульс прафесіі звыш 20 гадоў адчувае на сабе і фельчар хуткай медыцынскай дапамогі Светлана Савастьянова. Яшчэ з дзяцінства любімым лукам быў невялікі белы халат і касцюм медыцынскай сястры. А таму гордае званне медык, сапраўды по любови. Работа в службе скорой помощи как бы не для всех. Сюда приходит много, но остаются здесь абсолютно немногие. То есть остаются те, кто реально любит эту службу и готов работать. Ведь работать приходится достаточно в экстремальных условиях. И в дождь, и в снег, и утром, днем, и вечером, ночью мы должны идти оказывать медицинскую помощь. Усяго ў рэгіёне працуе звыш 240 арганізацый аховы здароўя, а гэта каля 40 000 медыцынскіх супрацоўнікаў. Ядро аказання паслуг Гомельская абласная бальніца. На варце здароўя тут стаяць звыш 2000 чалавек. З кожным годам многопрофільная установа развіваецца і набывае ўсё больш кампетэнцый. На днях должны будем уже вводить рентгенотерапевтический комплекс, единственный такой уникальный в нашей области для лечения пациентов с различными патологиями брюшной полости, заболеваниями опорно-двигательного аппарата, усовершенствование, доукомплектование службы нашей урологии, потому что есть некоторые вопросы. Даступнасць і якасць медыцынскіх паслуг – галоўны арыентыр сістэмы аховы здароўя рэгіёна. Толькі за мінулы год на будаўніцтва і рэканструкцыю аб'ектаў выдаткавана звыш 11 мільёнаў беларускіх рублёў, а на правядзенне рамонтаў звыш 25 мільёнаў. І кожны рубель – залог здаровай нацыі. Большое внимание уделяется профилактике, в первую очередь это диспансеризация населения. Только в прошлом году взрослое население прошло на 93%, дети на 100%. Это важный элемент в выявлении заболеваний на ранних стадиях. З кожным годам блок аховы здароўя ўзмацняецца. Героямі ў белых халатах за мінулы год было праведзена каля 26 000 высокатэхналагічных і цяжкіх аперацый. І менавіта за гэта напярэдадні прафесійнага свята высокая адзнака і падзяка. Татьяна Пименёнкова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Гомельшчына прымае удзельнікаў рэспубліканскага этапа ваенна-прыкладной гульні «Прарыў». У абласны цэнтр прыехала 8 каманд з розных куткоў Беларусі, па адной з кожнай вобласці і 3 з горада Мінска. На рэспубліканскі этап выйшлі самыя трывалыя студэнты краіны. Каб дайсці да гэтай мяжы, патрэбна было падпрацаваць не толькі фізічна, але і галавой. Все ребята должны были пройти ряд испытаний согласно положению. Это разборка, сборка автомата АК-74. Это тактическая стрельба, это знание истории Великой Отечественной войны и ряд других мероприятий. Кожная команда 10 чалавек. У гэтым годзе ўпершыню арганізатары дазволілі зрабіць змешаныя каманды. Нароўні з хлопцамі моц духа пакажуць і па 2 дзяўчынкі з кожнага універсітэта удзельніка. В принципе, несложно, мальчики помогают, поэтому все хорошо. Команда слаженная, все нравится.
Наверное, самое сложное – это бежать с 20 килограммами на себе. Вот. А так, в принципе, все не очень так и сложно. Сёння удзельнікі военно-прыкладной гульні аддалі даніну павагі салдатам-удзельнікам Вялікай айчыннай вайны. Вечар быў насычаны на экскурсіі і знаёмства з горадам Нацожам. А ўжо заўтра адбудзецца ўрачыстае адкрыццё і спаборніцтвы сапраўдных патрыётаў. Наперадзе новыя гарызонты. У Гомелі удзельнікам праекта «Юнисмарт» уручылі сертыфікаты аб заканчэнні навучання. У рамках праекта будучыя лідары спасцігалі азы ідэалогіі беларускай дзяржавы, навучыліся працаваць з сацыяльнымі сеткамі, асвоілі навыкі самапрэзентацыі, аратарскае майстэрства і публічных выступленняў. У фокусе «Юнисмарт» не толькі навучэнцы ВНУ і СУЗаў, але і маладыя людзі, якія працуюць. Усім зноў давялося сесці за парты. Таксама ў працэсе асваення ведаў было неабходна самастойна падрыхтаваць сацыяльна значны праект і абараніць яго. Напрыклад, Яніна Аляксеева падрыхтавала і рэалізавала гульню «Квіз «Моя Беларусь», дзе дзеці вывучалі беларускія азы культуры і гісторыі, флагі, гербы і сімвалы. Далей правяралі свае веды ў ходзе віктарыны. Проект вообще на самом деле был очень классный и очень крутой, потому что такую возможность использовать для себя, лично для своего развития не каждый раз получается, не каждый раз дается. То есть проект дал классные возможности для общения, для знакомства, для развития себя как личности, для становления себя как личности. Было очень много интересных практикумов, которые нам давали наши спикеры. Вот. Ну, я лично в восторге. Яшчэ адна мэта праекта – пошук лідараў, тых, хто больш актыўны, энергічны, гатоў весці за сабой, быць прыкладам. Лідары вылучаюцца шэрагам якасцяў. Адна з самых важных – умение прыгожа і пераканаўча гаварыць. На занятках якраз навучылі рыхтавацца да публічных выступленняў, а яшчэ правільна ацэньваць свае сілы і павышаць самаэфектыўнасць. В течение 9 месяцев мы их обучали. 6 месяцев плодотворно мы их погружали не столько в теорию, сколько в практику. Каждый написали проекты, и теперь эти проекты были реализованы в течение апреля-мая месяца, вот июня месяца у себя в регионах. Кто-то делал патриотические мероприятия, кто-то сделал видеоролики, поэтому мы очень рады за наших ребят, надеемся нашему проекту дальше жить. А для нашей Гомельской области это готовый кадровый резерв. Удзельнікі праекта «Юнисмарт» – прадстаўнікі ўсіх рэгіёнаў Гомельскай вобласці. Дзяржатамнагляд рыхтуе новы пералік населеных пунктаў, якія знаходзяцца ў зонах радыеактыўнага забруджвання. Перагляд ажыццяўляецца раз у 5 гадоў. Зараз на Гомельшчыне звыш 1120 асаблівых населеных пунктаў, што складае палову тэрыторыі рэгіёна. Утрыманне радыёнуклідаў, цэзію 137, стронцыю 90 і ізатопаў плутонію з кожным годам змяняецца, а таму спецыялісты перыядычна робяць заборы проб глебы. У залежнасці ад таго, да якой зоны забруджвання относится населенный пункт, выделяются пэўныя льготы и проводятся мероприемствы по дзяржпраграме. 2 недели назад приезжали представители Гидромета и совместно с нами проводили дополнительно отбор проб по городу Гомелю. Брались пробы земли, это были и новые микрорайоны, и Романович, и Красный Маяк. И дополнительно мы брали по самому центру города Гомеля. То есть это такой массив земельных проб, которые по результатам уже обследования будут, скажем так, видны уже результаты. Вымярэнне і інтэрпрэтацыю атрыманых вынікаў праводзяць акрэдытаваныя лабараторыі Белгідрамета і Інстытута радыябіялогіі НАН Беларусі. Усяго па Гомелю было адабрана звыш 750 проб на ўсе заніруючыя радыёнукліды. Бойлеры, каструлі, тазікі ці проста паход у лазню. Такія метады выбіраюць беларусы на час традыцыйнага летняга адключэння гарачай вады. На радасць жыхароў у некаторых раёнах адключэння вады ідзе па скарочаным графіку. З чым гэта звязана і ці залежаць гамяльчане ад такіх выгод цывілізацыі, даведвалася наша здымачная група. Ну, это очень напряжно, это как вот стихийное бедствие. Адключылі гарачую ваду. Гэта сезонная камунальная нязручнасць паступова ў парадку чарговасці стала засмучаць звыклых да комфорту гаражан. Гомельчанка Ларыса адсутнасць цёплай вады пераносіць стойка. Как воду греете? Греем на даче. На даче моемся, особенно в этот период. Но у нас хорошее время там, когда отключают. Вот там выступал человек, в Минске какой-то там начальник по ЖКХ, и сказал, что стремятся они к тому, чтобы вот воду уже вообще не отключать. Конечно, пускай наши гомельские власти стремятся к этому. Ну, с пониманием относимся, что надо, там, может, какие-то проверки,
может, какие-то ремонты. У нас же район вот старый. Першым у планавым спісе на адключэнне гарачай вады быў Новабелецкі раённы. Там усе прафілактычныя мерапрыемствы ўдалося нават удвая сакраціць. У савецкім раёне фронт работ больш складаны. Раён стары і камунікацыі адпаведна таксама. А гэта працэс ускладняе. Але да 21 чэрвеня павінны ўсе работы скончыць, разумуюць спецыялісты. Возможность сокращения сроков зависит от участков модернизации тепловой сети. 9-10 числа проводились гидравлические испытания тепловых сетей для выявления слабых участков и предупреждения аварий в зимний период. На данный момент ведутся работы по ремонту тепловых сетей после гидравлических испытаний. В этом месте повреждения, я думаю, сегодня уже устранят и будет бригада выдвигаться в другое место, где выявлено было повреждение. Як кажуць у народзе, рыхтуй сані з лета. Пра сістэмы водазабеспячэння можна сказаць тое ж самае. На чарзе пасля савецкага раёна чыгуначны, цэнтральны і сельмаш. До конца лета усе сістэмы павінны быць у норме. Это ежегодно проводится эксплуатирующими организациями при подготовке к осенне-зимнему периоду 25-26 годов. То есть делается испытание наружных тепловых сетей, где-то ремонт и замена и так далее, чтобы перед началом отопительного периода все коммуникации, то есть отремонтировать и привести в порядок в соответствии. Беларусы уже, як мы заўважылі, адсутнасць гарачай вады ў кране хоць і хвалюе, але не палохае. Да таго ж заўсёды можна знайсці альтэрнатыву, лічаць гамельчане. Бойлеры есть, которые нагревают воду. Либо нагревать чайничек с водой. Мы в своем доме живем, у нас нету отключения воды. Достаточно так тяжеловато без горячей воды, но в принципе оно ненадолго и возможно как-то. В баню иногда хожу. Мне никаких вопросов. Я нагреваю, в кастрюлю ставлю, добавляю холодную. Я родом из деревни, поэтому у меня никаких проблем. Прафілактычныя работы раней займалі месяц, зараз удвая менш. Так што тэхналогіі, як бачым, не стаяць на месцы. А гэта значыць, што шансы на скарачэнне дыскамфортных адключэнняў гарачай вады растуць. Ірына Драбушэўская, Ігор Марышенка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Зваротны бок камфортнага руху, хуткасць электрасамакатаў у некаторых кропках Гомеля плануюць знізіць. У спісак зон магчымага абмежавання патрапяць, па прыкладу сталіцы, культурныя аб'екты, школы і паркі. У чым небяспека хуткай язды і як адносяцца да будучых змен гаражанням, Аліса Заяц з падрабязнасцямі. У Гомелі самакаты і велосипеды часцей за ўсё рухаюцца па тратуарах і пешаходных зонах, ствараючы пагрозу. Асабліва востра праблема стаіць на вуліцы Савецкай, дзе вузкія тратуары перасякаюцца з летнімі кафе і тэрасамі. Супрацоўнікі ДАІ арганізуюць рэйды, праводзяць тлумачальную работу і праверкі. Тым не менш, лічыльнік дарожна-транспартных здарэнняў за 2025 ўжо запущены. С начала года на территории Гомельской области произошло 2 дорожно-транспортных происшествия с участием лиц, которые передвигаются на средствах персональной мобильности. Произошли они в Жлобинском районе и в Калинковском. Оба пешехода, которые передвигались, были доставлены в больницу. Поэтому госавтоинспекция напоминает о внимательности и безопасности при управлении средствами персональной мобильности. Не па чутках аб самакатнай праблеме ведаюць у Гомельскім парку. Для захавання гісторыка-культурных каштоўнасцей і каларытнай прыроды тут дзейнічаюць асобыя правілы наведвання. Ужо больш за 10 гадоў тэрыторыя ансамбля абвешчана зонай, свабоднай ад сродкаў персанальнай мабільнасці. На жаль, гэтыя абмежаванні заўважаюць не ўсе. Катание на самокатах, скейтах, велосипедах регулярно приводит к травмам людей. Дети катаются на самокатах, на велосипедах, они в основном по склонам. Замковый спуск, Киевский спуск, по набережной. И набирают такую скорость огромную. И каждый, в принципе, год это травмирует очень много людей. Хотелось бы обратить внимание, что читайте правила, обращайте внимание на знаки, уважайте людей, которые приходят в парк. Они пришли отдыхать, они пришли отдохнуть, они идут с маленькими детьми. Часто свет комфортнага перамяшчэння заканчваецца парогам бальніцы. Гэта пацыентка зараз знаходзіцца на лячэнні з пераломам ніжняй сківіцы. У пачатку чэрвеня яна ўпала з самаката. Пасля аказання першай дапамогі і налажэння шыны дзяўчыну чакае аперацыя. К счастью, пациенты эти обращаются
редко. Чаще всего это амбулаторные пациенты, которые поступают с ссадинами, с ранами, с травмами зубов. Им оказывается амбулаторная помощь, и они отпускаются на дальнейшее лечение по месту жительства. Но попадаются пациенты с более тяжелыми травмами. Это переломы нижней челюсти, переломы скулоорбитального комплекса. Это травмы, которые требуют стационарного и зачастую даже оперативного лечения. Сёння хуткасць руху самакатаў не павінна перавышаць 25 км у гадзіну. Неўзабаве кікшэрынгавыя кампаніі наладзяць гомельскі транспарт так, каб у пэўных зонах яго скорасць зніжалася аўтаматычна, або рух быў немагчымым. Абсалютная большасць гараджан да навацыі аднеслася пазітыўна. Большая скорость, если развивается, то, конечно, это как бы очень плохо и просто опасно. Идешь по тротуарам и немножко оглядываешься, что велосипедисты, что самокаты, чтобы не столкнуться. Есть какие-то правила, и они должны их соблюдать и не гонять, а ездить по правилам и не в общественных местах, где много людей, я думаю, и так. Да, наверное, нужно снижать. Они что, ездят по пешеходным дорожкам? Я считаю, что нужно, потому что я мама маленького ребенка, и все-таки этот транспорт достаточно тяжелый. Не дай бог что-то случится, и малыш, и самокатчик тоже, скорее всего, окажется в больнице, если все, слава богу, хорошо обойдется. Спыніць развіццё тэхналогіі, зразумела, немагчыма. У сучасным свеце самакаты, веласіпеды і монаколы не роскаш, а зручны сродак перамяшчэння. Аднак, каб карыстанне ім не наносіла шкоды сабе і іншым, неабходна зрабіць камфортныя для ўсіх правілы. Алеся Заяц, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». Гэты іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Кустачова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Следственным управлением УСК по Гомельской области завершено расследование уголовного дела в отношении учредителей и фактического руководителя одной из частных ювелирных компаний. Обвиняемый реализовал незаконную схему минимизации налоговых отчислений в бюджет. Умышленные действия нарушителя повлекли неуплату налогов на сумму свыше 230 тысяч рублей. К фигуранту применена мера пресечения в виде личного поручительства. Ущерб по уголовному делу возмещен. Кроме того, на имущество обвиняемого наложен арест на сумму свыше 800 тысяч рублей. Правоохранители изъяли 300 литров контрафактного самогона у жителя Мозыря. Стражи порядка остановили его автомобиль вблизи поселка Привольный Минского района. На алкогольную продукцию отсутствовали белорусские акцизные марки, и мужчина не смог предоставить сопроводительные документы. Он лишь пояснил, что приобрел спиртное якобы для собственных нужд. Нарушителю грозит крупный штраф и конфискация товара. Жительница Мозыря приобрела для знакомого иномарку. Мужчина заверил, что будет самостоятельно гасить задолженность. Когда она оформила договор, фигурант уехал на машине за границу, не сдержав свое обещание. Женщина первое время оплачивала взносы, но затем прекратила. Когда мужчина прибыл на территорию Беларуси, правоохранители его задержали. Возбуждено уголовное дело. Обвиняемому предусматривается до 12 лет лишения свободы. Автомобиль изъят и возвращен организации. В ветке в ДТП пострадал водитель мопеда. Управляющий двухколесным транспортом, двигаясь по улице Интернациональной, не справился с управлением и опрокинулся. В результате происшествия водитель получил телесное повреждение и был госпитализирован. В Жлобинском районе случился пожар. Возгорание дачного дома произошло вблизи деревни Солоное. В результате пожара уничтожена хозяйственная постройка, повреждена кровля, потолочное перекрытие и имущество в доме. Рассматриваем версию причины возгорания – нарушение правил эксплуатации печей, теплогенерирующих агрегатов и устройств. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Не используйте неисправную печь, постоянно следите за процессом топки и прекращайте ее топить за 2 часа до отхода ко сну. Ни в коем случае не разжигайте ее при помощи легковоспламеняющихся и горючих жидкостей. В случае пожара звоните по телефону 112. В ветке при проведении строительных работ пострадал мужчина. Инцидент произошел по улице Белорусской. В процессе труда железобетонный блок зажал пострадавшему ноги. Сотрудники МЧС при помощи гидравлического инструмента помогли мужчине и передали работникам скорой медицинской помощи. Он был госпитализирован. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание.
Гомеле состоялся второй матч серии за бронзовые медали между местным клубом и хоккеистами с Дюшор-Строитель. Гомельчане разгромили соперника со счетом 15-0 и также ведут в дуэли до 3 побед – 2-0. Параллельно брестский «Строитель» добыл вторую победу в финальной серии чемпионата Беларуси по хоккею на траве среди мужских команд сезона 24-25 года. Золотые медали национального первенства брестчане оспаривают с хоккейным клубом «Минск». Вторая игра серии до 3 побед завершилась в пользу «Строителя» 5-2. Футболисты национальной сборной Беларуси потерпели крупное поражение от команды России со счетом 1-4 в контрольном матче на поле национального стадиона в Минске. После провального первого тайма подопечные Карлоса Алоса не опустили руки и провели несколько опасных атак. Одна из них на 54-й минуте игры завершилась голом Вадима Пегаса, который воспользовался эффектным пасом Валерия Громыка. У хозяев было еще несколько возможностей отличиться, но мяч в ворота больше не попал. Белорусский спортсмен Матвей Волков стал призером международных соревнований «День прыжков». Белорус сходу взял высоту 5,3 метра, после чего с первой попытки покорил 5,6 метра. 3 захода Волкова на 5,82 оказались неудачными, в итоге серебро. Таким образом, в общей сложности на неделе легкой атлетики в Москве наши спортсмены завоевали 2 золотые, 4 серебряные и 6 бронзовых наград. Белорусская теннисистка Ирина Шиманович успешно начала выступление на турнире категории WTA 125 в испанской Валенсии с призовым фондом $115 тысяч. В матче первого круга белоруска, занимающая 160-е место в мировом рейтинге, за 1,5 часа переиграла в 2 партиях представительницу Латвии Дарью Семенистую, у которой 125-я позиция 6-3, 6-3. В поединке за попадание в четвертьфинал соперницей Ирины Шиманович будет российская теннисистка Алина Чараева. Соревнования в Валенсии завершатся 15 июня.